Bonsoir à tous et bienvenue dans l'émission Musique Créole avec Tessa. Ce soir, j'ai la chance de recevoir un artiste masculin. Il s'appelle Fabrice Tropical. Bonsoir Fabrice. Bonsoir Tessa. Ça va ? Bonsoir à tous. Ça va ? Ah, ou lé bien ? Tranquille. Super. Tu sais pourquoi tu es là ? Tu m'as invité, donc je suis venu. Mais je t'ai pas invité que parce que je t'ai invité. Je t'ai invité parce que tes fans me l'ont demandé. Ah, d'accord. Je fais un petit coucou de Sarah. Ah ouais ? Et aussi, ouais, Sarah Maillot. D'accord, c'est chouette, ça. Voilà. Et aussi, c'est des gens de l'Ouest, ça, je crois. Julie, voilà, Julie, je me rappelle plus, mais voilà, sur les réseaux sociaux, on se parle beaucoup. Ah, ben, c'est sympa. Ben, petit coucou à zot. Donc voilà, tes fans qui ont demandé à, super, invite Fabrice, mi vé voir ali pou de vré. D'accord, ok, ben même si dans la télé, pas grave, mais voilà. Voilà, super, coucou. Fabrice, tu viens d'où ? De Saint-Leu, l'Ouest même. Saint-Leu, dans les hauts ou dans les bas ? Saint-Leu, les bas, l'étang Saint-Leu, donc ça va pas trop haut. Donne pas trop l'adresse, hein. Ok, pas de souci. Mi pans ke va fé fureur sinon. Ah, 150. Alors, Fabrice, tu es un artiste qui chante beaucoup le séga love. Oui. J'ai remarqué ça sur tous tes clips et tout, parle beaucoup d'amour, mi èm aou, SOS, mi demann amoin. Voilà. Est-ce que tu as d'autres trucs qui arrivent ? D'autres trucs qui arrivent, oui. Toujours dans le love. Toujours dans le love. Toujours dans le love, ouais. C'est bien ça, faut faner l'amour. Si, ben, mi èm beaucoup, donc voilà. Mi na beaucoup d'inspiration pour l'amour, du coup, à chaque fois, je chante l'amour. D'accord. Et tu es un artiste qui est tombé dans le pot ou bien depuis l'enfance ? Non, tombé dans le pot, on va dire. Ah bon ? Ouais. Kisa la amenn aou dan le pot la ? Bah, moi-même. Ou la ariv dan in studio, la pran mikro, la shanté, c'est ça ? Voilà, dans mon studio même, di, on chante un coup, ah, si mi gingn shanté la. D'accord, donc tu es auteur-compositeur, si je comprends bien. Ouais, aussi, oui. Et tu composes toi-même tes... Oui. Enfin, la première chanson, oui. Ben, les trois, pour l'instant, les trois, j'ai composé, Les trois chansons, ouais, d'accord. Et est-ce que tu travailles d'autres personnes ? Oui, avec, ben, Olivier. Olivier Brick. Brick. Ma travay avèk li. Et là, prochainement, mi sa travay avèk monsieur David Louisin. Ah ben, c'est bien ça. Si. David qui revient avec la recherche des bons artistes. David, ou va raklé tout talèr. Mi di aou, arèt in ti kou la. Bon, en tout cas, il fait plaisir. Et pour le plaisir de Sarah, Sarah qui a demandé le clip Mi èm aou, c'est parti pour maintenant. Moin lé sinsèr, mi èm aou. Mé mi koné pa si ou i èm amoin. Nou dé ou, mi oi nou tré bien. Min dan la min, suiv nout déstin. Mèm si ou lé loin, moin la bézoin. Out ti sourir té fé amoin du bien. Ékout rogar ou té fé plane amoin. Sé pou sa zordi moin lé fou de ou. Mi love, mi love, mi love, mi love aou. É sé de out lamour moin la bézoin. Mi èm, mi èm, mi èm aou for. Néna lontan é sra pou toultan. Sa sé lamour, le vré amour. Nou lé ere kan nou lé ansanm. Ala zordi, devan lotèl, nou va dir nou oui, oui pou la vi. Mi èm aou, mon kafrine doudou. Mi love aou, mi kif aou, moin lé fou de ou. Mi èm aou, m'anbras aou. In bizou dan kou, bizou partou, bizou si la jou. In bizou si la jou, kafrine. Tou lé zour i pas, mi pans aou. Ou lé dan mon tèt, ou lé dan mon san. Pou la vi, nou la ziré. Min dan la min ziska la fin. Mon lamour pou ou lé tèlman gran. Zamé pèrsone va gingn éfasé. A shak instan, sé ou k'mi resan. De out ti kalin, moin nora touzour bézoin. Mi love, mi love, mi love, mi love aou. Sé de out lamour moin la bezoin. Mi èm, mi èm, mi èm aou for. Néna lontan é sa pou toultan. Sa sé lamour, le vré amour. Nou lé ere kan nou lé ansanm. Ala zordi, devan lotèl, nou va dir nou wi, wi pou la vi. Mi èm aou, mon kafrine doudou. Mi love aou, mi kif aou, moin lé fou de ou. Mi èm aou, m'anbras aou. In bizou dan kou, bizou partou, bizou si la jou. Mi èm aou, mon kafrine doudou. Mi love aou, mi kif aou, moin lé fou de ou. Mi èm aou, m'anbras aou. In bizou dan kou, bizou partou, bizou si la jou. In bizou si la jou, kafrine. In bizou si la lèv avèk moin. In bizou dan kou. In bizou si la lèv avèk moin. In bizou si la jou, kafrine. In bizou dan kou. Mi èm aou, bien sûr. Fabrice Tropical, c'est toi qui es auteur de cette chanson ? Oui, c'est moi, ouais. Alors, explique-moi un petit coup le contexte de la chanson, vas-y. Ben, en fait, cette chanson-là, il y a pas de contexte particulier. Il a pris un bout de papier et il a écrit le morceau, c'est tout. Voilà, ma di, ouais, mi èm aou, ma la ékri mi èm aou. D'accord. Mé ti èm pa pèrsone, an fèt, kan ma ékri sèt shanson-la. É la, la parti koman. Té, ou i èm pa pèrsone. Non, mé sé vré. Non, kan ma la ékri sèt shanson-la, mi té èm pa pèrsone. D'accord, ok. É la fiy lé dedan, la ? Non, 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 elle, c'est une figurante. Une figurante à qui on fait un coucou, d'ailleurs. Si, si. Un petit coucou, oui, bah oui. Écoute, Fabrice, comment les gens réagissent quand on te voit dans la rue ? Ben, il réagit bien et il fait plaisir parce que, ben, plus que le temps il passe, plus qu'il y en a plus, en fait, plus de personnes, enfin, ils osent pas de venir vers moi, mais mi antann, comme dernier comité à Saint-Leu, en train de manger, mi antann di amoin dé pèrsone, i di, ouais, sa sé marmay la, sa, ma vi dan télé. Ah, le chanteur, chanteur. Mé ma té oblizé di wi, sé moin mèm, sinon, ah, sinon, pa ni oir moin. D'accord, en gros, la tap ou la inkrist dan la konvèrsasion, koi. Voilà. É imazine té pa ou, koman ou té fé ou la ? Ah, té moin mèm, sa. Et est-ce que t'as fait plusieurs fois prendre en selfie ou bien en photo, en cachette dans le chemin ? Non, en cachette, non. I demann touzour, èske i pé, ouais, i pé fé dé foto. Ah, ben, c'est bien ça, les gens de Saint-Leu sont bien élevés, finalement, hein. Si, ouais, pas que de Saint-Leu, sa i ariv amoin, mi té o restoran in foi osi, é la di amoin, èske isi, néna moiyin fé dé foto ? Ma di non, sa va. D'accord. Et t'as des dates prévues pour bientôt, pour que tes fans puissent te retrouver ? En fait, des dates de prévues, néna une date le 10 et une date, en fait, c'est des prestations privées plus en mois de mars. D'accord. Parce qu'en fait, comme mi doi retourn an studio, é ma pa tro kal dé dat, en studio avec David Louisin, on est d'accord, hein ? Entre autres, oui. É ma pa tro kal dé dat pour le mois de mars. D'accord. Voilà. Et est-ce que on a un projet de grands spectacles, de grands événements qui arrivent ? Des grands événements, on va dire non, hein, parce que là, pour l'instant, mi vé vréman fé konèt amoin in ti pé au niveau local déjà. Ah, après tout sa bann clip la, ou vé ankor fé konèt aou ? Si, un petit peu mieux, on va dire, voilà. Et après, oui, pourquoi pas, parce que des fois, les gens, i kontakt amoin, même hors de La Réunion, mais pour l'instant, mi lé pa tro, Ou la pa tro anvi voyazé non plus, alors ? Si, mais Non, pour faire ça, pour l'instant, mi vé vréman konsantr amoin sur La Réunion, fé les choses bien, et après, pourquoi pas, oui. Fabrice, tu as un album ou pas ? Non. Pas encore. Mi èmré, mais pour l'instant, non. Et pas dans l'immédiat non plus, t'as pas envie de le faire ? Si, pourquoi pas, si, l'album, oui. Vous avez entendu, là, les fans, hein, l'album, il est en train de préparer, C'est un projet, voilà, ouais, c'est un projet d'album. D'accord, c'est un projet qui est là, qui en... Parce qu'il y a plein de gens, justement, i demann amoin, é toultan mi di non, na poin, na poin. Je t'assure que tu es très demandé, n'est-ce pas, Sarah ? Sarah, à qui je fais un coucou, là. Donc voilà, elle est en projet, tout ça, ouais. D'accord. Et je vais te demander un truc, un petit secret qu'il faudra divulguer à la télé. Ah mince. Le pire souvenir que tu as lors d'une prestation. D'une prestation, le pire souvenir, ben, en fait, le pire souvenir, c'est une fois, mi té en prestation dans une discothèque du Sud et il y avait plein d'artistes. Du coup, voilà, i fo èt anmayé, la, chacun son tour. É kan ariv mon tour, le mikro té marsh pi, ouais. Du coup, mi té zéné, ben, ma la shanté kan mèm. Ou la shanté san le mikro, é la, té an playback, en fait. D'accord. Du coup, ma bouz la lèv. É apré, kan la fé le solis, té mol, parske mi té gingn pa di banna, ouais. Ah, koman i lé, ouais, mi pa gingn. É mi di le bann gars, ouais, i marsh pa, banna té, lé bon, ashèv koman mèm, parske, ouais, i fo fé vit. Dakor. Du kou, té mol, mi té mal alèz, fransman, té mol. Et c'est ça le pire souvenir que tu as ? Ouais, le pire souvenir. Sinon, en général, lé pa super bien, mi èm bien. Apparemment, tu as tendance à envoyer des SOS, mais des SOS à qui ? Sa, sé in vié SOS, sa. Un vieux SOS. Oté. Non, il est pas si vieux que ça. En tout cas, pour faire plaisir à tous tes fans qui nous regardent ce soir, c'est parti avec le clip SOS de Fabrice Tropical. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Mi oi ou dan klab, nou gingn pa kozé. Sé pou sa zordi mi mèt amoin a ékrir dé ti parol sinsèr, zis pou Kafrine. Ékouté, sé moin la fé. Tou lé soir kan mi oi ou, mi devien fou, mi koné pa poukoué. Mi obsèrv atoué, mé in zafèr lé sir, promié foi i ariv amoin, sak mi resan pou ou, li lé pli for ke tou. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Kan mi sort travay, mi éséy roul vit vit pou moin oir ou pasé dan mon kartié. Pas si moin la raté, moin sra maléré. Mèm si mi lé sèrtin arkroiz aou domin, tou lé zour lé parèy. Mé mi éséy, mèm si lé dir de pa pans aou, mé lé inposib de pa pansé zoli Kafrine. Madmoizèl, mi èm aou. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. Si ou antann se mésaz, sa lé pou Doudou. Sé in SOS ke mi lans. In SOS lamour, oui. Sé in SOS ke mi lans. Moin té love aou, Kafrine. Sé in SOS ke mi lans. In SOS lamour. Sé in SOS ke mi lans. Moin té love aou tèlman for. Sé in SOS. La di aou konmsa ke sé in vié SOS. Donk zordi, li anvoy pi SOS, hein. Voilà. Bien konpri la, tout le monde, attention, hein. Oh là là, Fabrice, est-ce que tu fais des prestations privées ? Oui, oui, des prestations privées, oui. Ben, ma u pa mal de, il y a pas longtemps, ma u pa mal de prestations privées, ouais. Et on peut te joindre avec un numéro spécifique ou pas ? Ben ouais, il y a un numéro, c'est le 06 92 55 00 02. Et page officielle ? Si, il y a page officielle, c'est Fabrice Tropical, un petit like. Et voilà. Il y a un truc qui me dérange. Pourquoi tu as mis Tropical ? Est-ce que c'est un rapport avec la chaleur ? Non, non, non. Non, an fèt, sé a la baz, bin, lé jan, lé rar ki domann amoin sa, mé an fèt, a la baz, mi té Fabrice, sur mon Facebook, c'était Fabrice. D'accord. Et on va dire que mon truc de production, c'est Tropical Production. Oui, ça, j'ai remarqué aussi. Voilà, et en 2015, kan ma débuté, tout lé soiré mi té invité, bin, lé zorganizatèr i tronpé, i prené Fabrice et Tropical Production, i mèt Fabrice Tropical. Et du coup, c'est resté. Et du coup, mi rapèl toultan, mi di, non, c'est Fabrice, Tropical Production, c'est autre chose. Mé apré, parèy, du coup, ma lésé, mi di, bin, an fin de kont, i pas bien, Fabrice Tropical. Et alors, si je comprends bien, t'as une production qui s'appelle Tropical Production. Et c'est à toi tout seul. Ouais. D'accord, c'est toi-même qui l'as créé. Oui, ouais. Eh ben, dis donc, bah, c'est bien ça. Difficile, mais ouais, ça va. C'est rare qu'on trouve des artistes comme ça. Non, mais moi, je dis chapeau parce que nous, enfin, moi, je suis obligée de chercher d'autres productions comme ça, mais toi, créer... Si, ben, j'essaye en tout cas de faire un peu moi-même, mais après, mi èm bien osi travay avèk dot parske rès tro tousèl, pa bon, hein. Comment quelqu'un de célibataire comme ou, i gingn shant lamour ? Sé sa mi vé konprann la. An fèt, té, mé sa, linspirasion lé la toultan, la, sur lamour, ouais. D'accord, l'inspiration sur l'amour, ouais, franchement, ouais. É bin, mi pé pa shant ot shoz. Mi èmré, mé té, mé pa, i fo mi ékri, i fo mi éséy. Mi gingn shant rienk la di la fé. Ah là là. Rienk la di la fé. Ou gingn shant rienk lamour. Sé bien. Voilà. Bientôt, in zour i ariv la. La di la fé é lamour an mèm tan. I va bien ansanm, sa. Écoute, Fabrice, merci beaucoup d'être venu. Mais avant de partir, avant ke ou sava rejoindre notre production tropicale, ke mi ador dir, nou va fé plézir in ti pé à tous tes fans encore une fois, é nou va partir avèk Mi demann. Mi demann amoin. Mi demann amoin. Voilà. Ou demann aou koi ? Èske mi mank ali in ti pé ? C'est parti pour le clip Mi demann amoin. Si ma pa fé aou rien, poukoué ou la kit amoin ? Défoi mi demann amoin, koué ou fé loin de moin ? Si sé mon manièr, mi pans k'ou la fé in érèr. Moin mi té sinsèr, té vé fé de ou mon ti kèr. Si moin la plané, vréman mi lé dézolé. Moin mi noré zamé lès aou tonbé. Si ou té vé kit amoin, falé ou té di amoin, parske zordi ou lé loin de moin. É défoi mi demann amoin, èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Èske mi mank aou in ti pé ? Èske san moin ou lé pli éré ? Èt avèk ou lé vré ke mon vé sera exaucé, oui, si Dieu le veut. Oh, oui. Si ou la bezoin, moin sera touzour la dan in koin. Fé pa soufr amoin, sé de ou moin la bezoin. Si moin lé an doulèr, aou mèm gingn géri mon kèr. Pa bezoin ou la pèr, nou tout pé fé in érèr. Si ou vé atourné, ou sera ékléré. Moin mi lé pré pou èd aou avansé. Si sété le dèstin, mi voudré pi savoir rien. Koué ou fé loin de moin, sé sak mi demann amoin. Fabrice Tropical qui est avec nous sur le plateau de Musique Créole. Fabrice, merci beaucoup d'avoir répondu à l'invitation. Ben, y a pas de souci, merci d'avoir invité amoin, i fé plézir. Tu vois, mes questions étaient pas si méchantes que ça, hein. Ça va, ça va. Mais avant de partir, oui, exprime-moi l'un de tes meilleurs podiums. Meilleur podium ? Ouais, un bon souvenir que tu as dans la musique. Oh là là. En fait, toutes les scènes que mi fé, i se passe plutôt bien, mi trouv, en fait. C'est vraiment mémorable, hein. Oui, lé bien. Et en fait, un meilleur souvenir, on va dire que c'est une prestation privée, en fait. Ah ! Que les gens i fé vnir amoin é apré, ben, i shant mon shanson, du coup, i fé plin la min, mi pansé pa, ouais, mi di, Du coup, la, ou arèt shanté, ou gingn mal shanté, quoi. Ouais, mi di, ouais. Apré, mi... Donc voilà, vous faites planer Fabrice Tropical lorsque vous chantez ses chansons. Ben, faites-le encore planer, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Fabrice, on se retrouve. Oui, pas de souci, à bientôt. J'espère te revoir prochainement sur un plateau et puis, oui, oui, y a pas de souci, sur mon plateau aussi, j'espère aussi. Oui, à la prochaine, oui. Et puis, ben, écoute, ben, merci beaucoup de ta présence. Et puis, ben, reste comme tu es, va encore plus loin et lance encore des SOS et... On va essayer d'en lancer autre chose maintenant, parce que SOS. Fabrice, oui, bye bye. Super, merci. Ben, à bientôt. Ok, pas de problème. Allez, c'est parti pour l'agenda culturel. Le 14 mars à la Nordev, le troisième festival des gamers à retrouver donc, sat i èm zoué. C'est parti pour vous. Le 23 mars, au théâtre Champ Fleuri, Jusqu'à quand donne un super concert. Et le 6 avril au 7, la nuit de l'impro, c'est à la Cité des Arts que ça se passe. Sur ce, mes amis, je vais vous laisser avec le clip, la nouveauté sur votre télé préférée avec Kaf Malbar. Bisous à toutes, je laisse la place à Jismi. Beautiful day, mi révèy, sansib mi lé pou li. Tout mé sans an évèy, trankilman with mé homie. Sansasion lé bèl, solèy mon shandèl, tout sa mé mèrvèy. Every day mi profit a fon. Yeah, yeah, yeah. Footing sur la plage, sous un ciel sans nuage. Mé ni moun i oi zimaz, i ékout dan kokiyaz. Moin mi viv sa high go, asiré sé sa ki rann fou lo bann fay go. Mi anfout lo bann fay bay, moin pa day day. Every day is the same, le temps n'existe pas. Le point culminant, j'aimerais atteindre en mal dominant. En solo, yes, en mal dominant. L'envie check my lot, prédominant, prédominant, préoccupant. Mi feel, mi feel me now. Bondié la give we all. Bondié la pou mi vol. Formidable traveling. Formidable good feeling. Smoke, smoke, smoking up. After smoking, I'm good pilot. Lada, mi fly high go. Mi fly, fly mada. Beautiful day, mi révèy. Sansib mi lé pou li. Tout mé sans an évèy. Trankilman with mé homie. Sansasion lé bèl. Solèy mon shandèl, tout sa mé mèrvèy. Every day mi profit a fon. Yeah, yeah, yeah. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Yeah, yeah, yeah. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Yeah, yeah, yeah. Ba-da-da-da-da. Ba-da-da-da-da. Yeah, yeah, yeah. Ba-da-da-da-da. Da-da-da-da.